Après avoir donné la définition de grand N variables aléatoires discrètes, et de donc la notion de loi conjointe et de loi marginale pour n variables aléatoires discrètes, on va généraliser les propriétés qui ont été vues au grand 2 pour les espérances et les variances d'une somme finie de variables aléatoires discrètes à valeur dans R ou dans C. Alors, pour l'espérance, si j'ai x1, xn des variables aléatoires discrètes à valeur dans C, qui admettent toute une espérance finie, alors la somme admet une espérance finie, et l'espérance de la somme, c'est la somme des espérances. Donc ça, c'est la généralisation de la linéarité de l'espérance. Et pour les variances, alors j'ai besoin d'avoir des variables discrètes à valeur dans R, qui admettent une variance finie. Alors, la somme admet une variance finie, et la variance de la somme, c'est la somme des variances plus 2 fois la somme des covariances. Alors, plus exactement, c'est plus 2 fois la somme pour i strictement plus petit que j de la covariance de i xi xj. Si vous voulez pas le facteur 2, vous pouvez dire que c'est plus la somme pour i différent de j de la covariance de xi xj, puisque vous aurez la covariance de xi xj et un peu plus tard la covariance de xj xi. En particulier, si les variables aléatoires sont 2 à 2 indépendantes, on a vu que quand j'avais deux variables aléatoires qui étaient indépendantes, réelles, et qui admettent une variance finie, la covariance était nulle. Donc si j'ai des variables aléatoires 2 à 2 indépendantes, la variance de la somme, c'est la somme des variances. Alors, pour démontrer ça, pour le 1, je ne vais pas le faire puisque c'est l'analogue en plus simple de ce qui va être fait au 2, c'est-à-dire une récurrence, et on utilise la linéarité de l'espérance de x plus y égale l'espérance de x plus y pour l'hérédité. Donc je vais faire le point 2 sur la variance. Et le point 1, vous pouvez le faire en exercice, ça ne pose aucun problème, vous faites une récurrence, et avec le cas de la linéarité de l'espérance, ça sort sans problème. L'initialisation pour n égale 2, elle a été vue au grand 2. Si j'ai x1 et x2, deux variables aléatoires réelles discrètes admettant une variance finie, x1 plus x2 aussi, et la variance de la somme, c'est variance de x1 plus variance de x2 plus 2 fois la covariance de x1 et x2, ce qui est exactement la formule pour n égale 2. Maintenant, je suppose que pour un n quelconque fixé, la propriété est vraie au rang n, et je montre qu'elle est vraie au rang n plus 1. Donc je prends x1, xn plus 1 des variables aléatoires réelles discrètes admettant une variance finie. Par hypothèse de récurrence, x1 plus xn admet une variance finie, et la variance de la somme des xk pour k allant de 1 à n, c'est la somme de k égale 1 à n de la variance des xk plus 2 fois la somme des covariances pour ij entre 1 et n. Reste maintenant à ajouter xn plus 1. Je vais appliquer le cas n égale 2 en disant que x1 plus etc plus xn plus 1, c'est x1 plus etc plus xn, dont je connais maintenant la variance, plus xn plus 1. Celle-là, elle admet une variance finie, celle-là aussi. Et donc par le cas n égale 2, la somme admet une variance finie, et la variance de la somme, ça vaut la variance de ça, plus la variance de xn plus 1, plus 2 fois la covariance entre ce terme-là et celui-là. Donc plus 2 fois la covariance de la somme de k égale 1 à n des xk avec xn plus 1. Mon hypothèse de récurrence sur la variance de la somme des xk me donne que c'est la somme de la variance de xk plus 2 fois la somme des covariances de xi, xj pour i strictement plus petit que j entre 1 et n, plus la variance de xn plus 1, plus, et là c'est la bilinéarité de la covariance, et donc la linéarité par rapport à la première variable, qui me dit que ça me fait 2 fois la somme des covariances de xi, xn plus 1. Ce terme-là rentre dans cette somme-là comme le terme pour k égale n plus 1, et tous ces termes-là rentrent dans cette somme-là comme étant des covariances de xi, xn plus 1. Donc c'est tous les termes pour i strictement plus petit que j, entre 1 et n plus 1, où le j vaut n plus 1. Et donc c'est exactement la formule que je veux, et la récurrence est établie. Maintenant, si je sais que les variables aléatoires réelles, discrètes, en plus d'admettre une espérance finie, elles sont 2 à 2 indépendantes, si pour i différent de j, elles sont indépendantes, on a vu au grand 2 que la covariance de xi et xj était nulle, et donc dans ce cas, toutes les covariances vont être nulles, et donc la variance de la somme sera la somme des variances.